Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк тодмато валтӥсеныз. Ӝыны толэзь куспын 25 нуныос вордӥськизы Пичи Пурга ёросын. Татысь семьяос кышкатэк кыкетӥзэ гинэ уг куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ пинал вордо. Будэто чемпионъёсты. Сьӧлта ёросысь Губ гуртысь егит спортсменъёслэн вормонъёссылы паймиз Юргис Алексеев. Студентъёс сессиын, дышетӥсьёс спортъя площадкаосын. Ижкарын училищеосын тодон-валан сётӥсь дышетӥсьёслэн нырысетӥ элькун спартакиадазы ортчиз. Грипп шаерамы но вуиз. Нырысетӥ учыръёс пусъемын Балезино ёросын. Бускельёсмы доры, Казане, Уфае но Перме, со вазьгес вуиз. Отын эпидеми ялэмын. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, дорамы тужгес но трос висисьёс луозы вуоно арнялэн пумаз. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос шараязы грипплэсь кык пӧртэм вируссэ. Югдур соин но секытгес луоз: грипплэсь вакцина али пуктыны бер ни. Соин ик утиськыны кыле мукет, калыкын ӵемысь кутӥськись амалъёсын: чеснокен но витаминъёсын. Эшшо эмчиос ало трос калыко интыосы потанлэсь. Та дырлы ОРЗ диагноз пуктэм муртъёслэн лыдзы йылэ. Тужгес но трос соос Грах, Балезино, Кизнер но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Каръёсты ке басьтоно, Ижевскын но Глазовын. Тужгес но ӵем пумиськылӥсь нуны нимъёсты шараязы Ижкарысь ЗАГСын. Озьы ортчем арын вордӥськизы 295 Артёмъёс, кӧнялы ке ӧжытгес Максимъёс но Кириллъёс. Шудо анай-атайёс вордӥськем нылъёссылы ӵемгес Дарья, Виктория но Мария нимъёсты быръё. Нош тужгес шер пумиськылӥсьёссэ ке но пусъёно, со Одиссей, Растимир, Доброслав, Ярополк, Акулина, Луна, Селена, Цветана но Сияна нимъёс. Пичи Пурга ёросын но Артём но Виктория нимъёсын нуныос тросгес. Кыӵе нимъёс сётозы али вордӥськем нуныоссылы, тодмо луоз бергес. Али татын ӝыны толэзь ӵоже 25 нуныос вордӥськизы. Пичи Пурга ёросын берло аръёсы демографи ужпум воксё уг шугъяськыты шуыны луоз. Семьяос кышкатэк кыкетӥзэ гинэ уг куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ пинал вордо. Нош берло кык ар куспын ньыль семьяос куатетӥ пиналэн узырмизы. Ну чего, как дела? Домой собираемся уже? Светлана Подшивалова шумпотэмзэ уг ваты, со табере куинь пиналлы анай. Пи потэ вал, потому пи потэм, озьы ик пӧрмиз пи. Шумпотэм, ачим но солы шумпотон. Толшорлэн та нуналъёсаз гинэ Пургаысь пинал ваён юртын 25 нуны вордӥськиз. Эмчиос пусъё: берло дыре кышномуртъёс бадӟым вис карыса но уг кышкало пинал вордыны. Лыкто куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ, нош кудогез куатетӥ пинал понна. Было в октябре у нас, например, 60 родов приняли. Нормально. Бывает, месяца 25, 30. Когда как, какая активность. Пургаысь нылпи ваён юрт, татысь эмчиослэн ужамзы доразы сяна тодмо матысь ёросъёсын улӥсь кышномуртъёслы но. Солы луыса татчы вуо палэнысь пинал возьмась нылкышноос но, ӵемгес Агрызысь но Ижевскысь. Али ужаськом сертификатэн, палэнысь кышноос лыкто, пияны ке, тоже ваньзэ принять тӥськом. Ну, ужаськом нагрузкаен. Ӵем пиело Агрыз районысь. Та дырлы Пичи Пурга ЗАГСэ ёросысь тужгес но пичи улӥсьёслы нырысетӥ документъёс басьтон понна вазиськисьёс ӧй на вал. Вуо толсуре вордӥськем нылпиослэн анай-атайёссы. Но татын пӧсь ужлы дась. Оско, туэ но ортчем арын сямен ик вордӥськем покчиос ӧжыт уз луэ. Кылем арын, тани 2012-тӥ арын, 541 нылпи вордӥськиз. 2011-тӥ арын вал 514 нылпи вордскемын. Пизылэн вордӥськемез сярысь свидетельство басьтыны вуозы Подшиваловъёс но. Светлана пиеныз ӵош дораз дасяське. Пичи Мишаез туж но туж возьмало атаез, апаез но агаез. Миша мой вал на милям. Мишутка луоз пока. Сэре Михаил Николаевич. Бадӟым адями. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Семьяын анаенызы но атаенызы будэм нылпиосын ӵош шаерамы уло сирота пиналъёс но. Шараямын вал кунгож сьӧрысь семьяосы улыны кошкем нылъёслэн но пиналъёслэн пиослэн лыдзы. Миым Ижкарын гинэ анай-атайтэк кылем нылпиез усыновить карем сярысь 72 акт гожтэмын. 27-ез нылпиос кунгож сьӧры кошкизы. 15-сэ пиналъёсты басьтӥзы Италиын, ньыльзэ США-ын, куинезэ Франциын но Испаниын улӥсьёс. Быдэн одӥг нылпи нуэмын Греция но Португалия. Пичи Пурга ёросысь изъянмем юртъёсты выльдон-тупатон ужъёсты гужемозь йылпумъяны кулэ, оскытӥзы ёрос администрациын. Туннэ нуналлы 95 процентэз юртъёс тупатэмын ини. Кылемын Пичи Пурга черкогуртысь трос квартираем коркаос но Яган-Дукъяысь юртъёс. Толалтэ отын шуныт улыны луэ. Соин ик выльдон-тупатон ужъёс гужемлы кельтэмын. Со сяна, быдэсак выльдэмын луозы мер юртъёс но. Озьы сӥзьыл ӧсъёссэс усьтыны кулэ Пичи Пурга черкогуртысь 190 интылы выль нылпи сад но нылпи творчествоя центр. Максимально секыт югдур кылдэмын водопроводъёсын, водоотведение, канализация шуиськом, со Пугачёвоын, Пичи Пургаын кудӥн бадӟым объектъёс. Тӥни со объектъёсты лэсьтыны кулэ. Соосты озьы лэсьтом ми гужем. Вань ужъёсты, последний цифра пуктэмын милям социальной объектъёсъя, со 1-тӥ сентябрь, со 1-тӥ сентябре ми сётыны, быдтыны кулэ пожарной ДПО-ез, кудӥз лэсьтӥське али Пугачёвоын. Туннэ Владимир Путинлэн Ижкарысь приёмнояз мылкыд карисьёс юанъёссэс сётыны быгатозы МЧС управленилэн кивалтӥсезлы Пётр Фоминлы. Шугъяськытӥсь ужпумъёсын пумиськем муртъёсты возьмало 11 часысен 13 часозь. Пумиськонэ азьвыл гожтӥськыса но сюрыны луоз. Со понна жингыртоно 631-683 телефон номеръя. Пенсиосты кунлэн юрттэменыз будэтонъя программае пыриськыны ог укмыс толэзь сяна дыр ӧз кыльы ни. Сыӵе луонлык вань на туэ коньывуон толэзёзь. Кун софинансированиея кат котькуд адямилы луонлык сётэ пенсиезлы накопительной люкет кылдытыны. Программае пыриськыны мылкыд карем сярысь куриськонэз сётоно яке Пенси фондлэн улосвыл ёзэтаз, яке ужан интые. Ар ӵоже тырем взносъёслэн быдӟалазы 2000 манетлэсь ичи луыны кулэ ӧвӧл. Счётэ понэм котькуд манетлы сомында ик юрттэт ватсаськоз кун ласянь. Но кун юрттэтлэн быдӟалаез ар ӵоже 12 000 манетлэсь трос уз луы. Ватсаса взносъёс тырись ужасезлы юрттэт сётыны быгатэ на уж сётӥсь но. Соку пенсилы люкаськись коньдон троссэ 36 сюрс манетозь вуыны быгатоз. 12 сюрссэ ачиз ужась, 12-сэ кун, эшшо 12 сюрс манетсэ предприятие тырозы. Татын будэто чемпионъёсты. Сьӧлта ёросысь Гопгурт шоръёзо школаын ӝынызлэсь ятырез нылпиос спортэн рос-прос эшъясько. Ёрос но элькун ӵошатсконъёсын вормонъёс басьто. Нош мукет ӝыныезлэн яратоно тодметсы — физкультура. Озьы быдэс школа понна спорт нырысетӥ интыын. Гопгуртысь егит спортсменъёслэн вормонъёссылы паймыса бертӥз ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев. Виктор Полянскихлэн ужан нуналыз бер ӝытозь кыстӥське. Нунал ӵоже урокъёс, собере спорт секция. Со дыре ик директорлэсь ужзэ но вунэтоно ӧвӧл. Виктор Полянских ачиз но спортсмен, ӵошатсконъёсын быдэс Россиез ортчемын. Спортэз гажанзэ табере пиналъёслы пыӵатэ. Если пиналъёслэн мылкыдзы вань ке, дак мынам аслам но мылкыды ӝутске соосын ужаны, юрттӥсько. Вот, шуом, тани лёгкая атлетикаен, куасэн мон ачим эриктэмгес пиналъёсты кудзэ-огзэ кыскыны турттӥсько, а тани кык пиналъёсмы, кудӥз тяжёлой атлетикаен заниматься карисько, соос асьсэос энтузиастъёс, мон просто чик пичияк гинэ чакласько соосты. Пиналъёс спортэн рос-прос вырыны кутско витетӥ, куатетӥ классъёсын. Соку ик нырысетӥ вормонъёссылы асьсэос но шумпото, дышетӥсьсэс но шумпотто. Районын. Нырысетӥ инты? Нырысетӥосыз но вань, кыкетӥосыз но вань. Монэ заметитӥз мынам тренере Полянский Виктор Андреевич. Со собере мон собере куасэн вырыны кутски. Со мыным туж яраз. Гопгурт школалэн спорт удысын вормонъёсыз син азьын. Соин ик татын палэнысь гуртъёсысь но нылпиос дышетско. Гопгуртэ вуыса соос бурдъясько, асьсэ кужымзылы осконзы будэ. Ас кужымыд кулэ луыны. Тыршыны кулэ одно ик. Одно ик азьтэм луыны ӧвӧл кулэ. Одӥг пол азьтэм кырмоз, и всё. Тӥни котьку но ужаны нуналысь нуналэ? Котьку но уг потӥськы но, всё равно потоно. Кожаськод вот, кельтозы тонэ но, кызьы со тоже урод потэ ини. Кин спортын азьмынӥсь, соос ик дышетскон ласянь но устоосыз пӧлын. Нош спортъя вормонъёссы сярысь верало медальёс. Котькудӥз медаль сьӧрын нуналысь нуналэ тыршон, кызьы пиналъёслэн, озьы ик тренерлэн, Виктор Полянскихлэн. Солэн сыӵе яратонэз вань спортлы но и пиналъёслы но, и со пиналъёс сое валало, шӧдо, соос кыстӥсько со борды, и уг поты соослэн сое подводить каремзы, мар-а шуо ӟучъёс, и соослэн потэ возьматэмзэс, кызьы соос возьматэмзэс потэ, кызьы соос ярато сое, со зол спортэн выремезыя. Кыӵе удысэн улонзэс герӟалозы та пиналъёс, тодмо ӧвӧл на, но спортын кыдам сямзы котькытын но юрттоз ачид бордын нуналысь нуналэ ужаны, секытъёсты вормыны, чиданы но выль азинсконъёс доры кыстӥськыны. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Студентъёс сессиын, дышетӥсьёс спортъя площадкаосын. Ижкарын училищеосын дышетӥсьёслэн нырысетӥ элькун спартакиадазы ортчиз. Программаын куать амалъёсъя ӵошатсконъёс. Люкаськемъёс спортын тужгес но паськыт вӧлмем вожвылъяськонъёсын кужымзэс мертазы. Нырысетӥ элькун спартакиадае шаерысьтымы вань ёросъёсысь но каръёсысь командаос люкаськизы. Кужымзэс мертаны 22 командаос лыктӥзы. Ваньзэ-вылзэ 450 вожвылъяськисьёс. Спорт ӵошатскыны гинэ ӧз огазея. Спартакиада нырысетӥ семестр бере шутэтскыны усто амал. Та спартакиадаын туж шулдыр адямиос шудо, татын луэ шедьтыны трос выль эшъёсты, адямиос туж умоесь. Ми туж трос шудылӥм та азьпал, тренировкаосы ветлӥм. Туж потэ вормеммы. Дэбесысь политехникум та выллем ӵошатсконъёсы азьвыл пырылӥськемын ни вал, но нырысетӥ элькун спартакиадалы дасяськон тужгес но рос-прос ортчиз. Спортсменъёс программае пыртэм вань амалъёсъя быгатонлыкъёссэс волятӥзы. Мылкыдмы милем юн вылын. И мылкыдмы ӧръяськемын, шумпотэменым номыр но карыны ум валаське, что та соревнованиосы лыктӥм. Спартакиадаын вормись луиз культурая колледжлэн командаез. Кыкетӥ но куинетӥ интыез люкизы Дэбесысь политехникум но Ижкарысь индустрия техникум. Турнирез ортчытӥсьёс оско, таӵе ӵошатсконъёс умой сямлы пӧрмозы шуыса. Теннис, волейбол, аэробика, дартс но шахматъёс вӧзы эшшо выль амалъёсъя ӵошатсконъёс ватсаськыны кулэ. Татьяна Трофимова, Марина Азябина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝыт. Кутскем нуналды пайдаё мед ортчоз. Пумиськытозь.